ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Багъалы джамагъат, багъалы муслиман къарындашларым, Аллах субханаху уа тагъала къайтарыб бу аятыбызда айтады бизге: къоркъугъуз Аллахдан керти, эй, иман этгенле, къоркъугъуз Аллахдан керти къоркъмакълыкъ бла, энди муслиманла болмагъанлай ёлмегиз. Бу сыйлы кюнде ишлерин башлаб, джарты джолда къойгъан да болурла, алкъа къурманларын этмеген да болурла. Къысхасы бла, келигиз, Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам айтхан сёзлеринден бир зат айтайыкъ да, андан кесибизге бир тизгинчигинден хайыр чыгъарыргъа кюрешейик. Келеди бу хадис Бухари хадис джыйынтыгъында, Ибн Умар келтиреди, Ибн Умардан келеди бу хадис, барыгъыз да эшитген хадис, эсигизге тюшюрейим. Эм биринчи кесине Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам сёзюнден ючеулени юсюнден айтхан эди Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам, джауну тюбюне тюшюб, джолда болуб, ючеулен дорбуннга кириб, дорбунда тургъанлай бир уллу ташны тюбюн суу джууб, ол таш тюшюб, дорбунну бегитген эди. Ючюсю да анда бегитилиб къалгъанлай. Сора анда туруб тургъанлай, не амал этерге билмей тургъанлай, аладан бири айтды: «Келигиз, къарындашларым, келигиз, хар бирибиз эсибизге тюшюрейик да, былай джашауубузда бир не ахшыла этген эсек да, не джумуш этген эсек да, Аллахны разылыгъын излеб, Аллахдан къоркъуб, таза ниет бла. Ма ол джумуш бла тилейик да, Аллах субханаху уа тагъала былайдан бу тюшген джерибизден бизни джолубузну ачар, эркин этер», — деб, ол оноугъа келдиле. Биринчиси айтханды: «Я Аллахым, сен шагъатса, мен, — дейди, — ишге, биреулени ишге алгъан эдим да, сёз тохташдыргъанда, — дейди, — ортабызда иш хакъы, — дейди, — бир аз мирзеу берирге керек эди, — дейди. — Бир бёлек мирзеу. Ол ишин бошаб, тёлеуюн алмай кетген эди, — дейди. — Мен а ол болмагъаннга, ол анга айырыб салгъан мирзеуюмю урлукъ этиб салдым. Ол урлукъдан битим чыкъды. Алай эте кетдим да, — дейди, — бир заманда ол сатхан, ол мирзеу, ол сатханыма, — дейди, — андан чыкъгъан, сатханнга мал алдым, — дейди. — Алай эте тургъанымда, — дейди, — ол адам келди, иш хакъымы берсин деб. Я Аллахым, мен эркинме, — дейди, — ол айтхан мирзеуюбюзню ауурлугъун тартыб, базманда тартыб берирге, алай мен сенден алайдан къоркъдум. Ол битеу сатыб алыб, ол не мал бар эсе да, анга бериб ийдим, — деди. Ол да сейир этиб тургъанлай: «Я Аллахым, мен аны сенден къоркъуб, таза ниет бла этген эсем, тилейме, бизни былайдан эркин эт», — деди. Алайда хадисде айтханына кёре, бир аз таш тепди да, джол ачаргъа бир аз адам ётмезча болду. Алай, чежебичик ачылды. Экинчиси айтды: «Я Аллахым, сен шагъатса, — дейди, — мен атамы да, анамы да алай бек сюе эдим, — дейди. — Сау кюн ишлеб, — дейди, — малгъа, затха къараб, ингирде къайтсам, — дейди, — юйюрюм ач болуб турса да, — дейди, — мен ашаб иймей алам, — дейди, — атам, анам ашатхынчы, — дейди. — Ол келтиргеними атама, анама джетдиргинчи, — дейди. — Бир кере уа кечирек къалыб ишимде, — дейди, — келдим, атам да, анам да джукълаб тура эдиле, — дейди. — Сабийлерим да джиляб тургъанлай, — дейди, — мен ала уяннгынчы сакълаб, — дейди, — аланы ашатхынчы этиучюнча ол халда этдим, — дейди. — Я Аллахым, мен сенден къоркъуб, сени разылыгъынгы излеб этген эсем аны, бизни былайдан эркин эт», — деб тиледи. Ол таш ол биягъы бир аз тепди, дейди. Ючюнчюсю айтды: «Я Аллахым, сен шагъатса, — дейди, — мени атам джанындан экиге айланнган эгечим бар эди. Мен аны алай сюе эдим, — дейди, — къызым сюйгенлей, — дейди. — Ала джюрегим алай тартыннган эди, джюрегим алай сюймеклик тюшген эди, — дейди. — Зат этерге амалсыз болуб тура эдим да, зат этерге билмеген», — дейди. Сора бир хадисде башха тюрлю-тюрлю айтылады да, бу хадисде Бухари джыйынтыгъында алай келеди. Бир ахча бла къыйналыб тургъан кезиулеринде, дейди, юйюрлери, дейди, мен 100 дирхем бермез анга, къатыннга джууукъ барыргъа къойсанг дегенде, ол разылыгъын берди, дейди. Алай мен ол ахчаны да къолуна тутдуруб, дейди, къатына баргъанда, дейди, ол былай айтды, дейди: «Сен Аллахдан къоркъа эсенг, Аллах салгъан мухурну бузмазса, эркинлигинг болмайды», — деб ол сёзлени айтды, дейди. Алайда джюрегиме къоркъуу кирди, айтды: «Я Аллахым, алайда сенден къоркъуб, сени разылыгъынгы излеб къойгъан эсем, мен ахчасын да кесиме къоюб кетгенме», — дейди. Ол таш алайдан тепди да, ючюсю да алайдан орнундан эркин болдула, хадисде айтылгъанлай. أقول قولي هذا وأستغفر الله وأتوب إليه لي ولكم. بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Бу хадисни тизгинлеринден эсигизни бир тизгинине эс бурайым. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам тилинден тюшген хадис. Былайда жазылгъан эсе, эркинди муслиман адамланы хайырланыргъа. Келигиз, эсибизге тюшюрейик да, жашауубузда бир Аллах ючюн этген жумушубуз болгъан эсе деб, ол тизгиннге эсигизни буруп эдим. Биз бюгюн байрам кюндебиз, алай къарындашларыбыз, эгечлерибиз, барыгъыз да билесиз, Палестинада, Газада бир къыйын халде туралла. Бизни жюреклерибизни тот алгъанды. Бизни жюреклерибизни къабукъ алгъанды гюнахларыбыздан. Биз аны сингдиралмайбыз жюрекге, биз аны керегича ангылаялмайбыз. Алагъа келген кюнню Аллах бизге ол телефонла бла, затла бла, интернет бла, биз кёргенни бизге ачыкъ эте алгъан халде. Ол кебинликлеге чёргелиб, тизгин болуб салгъан сабийле. Олтуруб ойнай тургъан сабий, дрон учуб келгенин, жилягъан сабий, андан къоркъуб. Аллах сакъласын бизни сабийлерибизге, бизге аллай сынауланы сыналгъандан. Аллай къыйын халибизде мен бу тизгинни хадисден эсге келтирейим. Эркинбиз биз аны бла хайырланыргъа. Мен ма былай этейик деб, ма былай динден жорукъ келтираллыкъ тюлме. Хар бирибиз энчи кесибиз, биз жамауатбыз, алай кесибиз энчи Аллах бла жууаб, ушакъ бардырабыз. Аллах бла жууаб, ушакъ, сёлешгенча, Аллах бла къалай сёлешейик десек да, жюрегибизни ачыб, Аллах бла ушакъ бардырабыз. Ма хар бирибиз кимибиз къолундан келе эсе садакъа, кеси букъдуруб, билмегенлей, адам да билмегенлей, къуру Аллах ортада, ма Аллахым, сен къуру сен билесе. Кимибиз къолундан, ким амалы бар эсе, ораза, ма, эй Аллахым, адам да билмей, бюгюн ораза тутдум ингирге. Кимибиз къолундан келе эсе олтуруб, амалы бар эсе, бир юйню таша мюйюшчюгюнде олтуруб, бир жюз Къуранны окъуй. Я Аллахым, адам да билмейди, мен окъудум. Муну саугъа, муну мунга бериб саугъа, ма бу жумушну сени разылыгъынг ючюн этген эсем. Ма, я Рабби, я Аллах, сен мени бу умметни къарыусуз, энди бу сёзлени айтыгъыз деб да айтмайма кесигизча. Ма ол жюрекде аны тутаргъа. Бу умметни бу къарыусуз заманына тюшюрген эсенг мени, мен бу заманнга келген эсем, бу умметни къарыусуз кезиуюне. Ол умметни къарыусуз кезиуюне кесими гюнахларым бла мен да къарыусузлукъ къошама, я Рабби, кечгинлик тилейме сенден. Я Аллахым, мен бусагъат ол садакъ къылны тартыб да, садакъ окъматалмайма ол жанына, къарындашларыма, эгечлериме болушама. Я Аллахым, ма бу къарыусуз халимде, ма бу жумушну, ма бу оразаны, ма бу Къуранны жюзюн окъугъанымы, ма бу садакъамы, я Рабби, ма бу ойнай, кюле, санларын ойната, душманны бир бетден кёрюб, ма бир бетден кёрюб келе тургъанча, керилиб, къылычны аузун санына жетдиргенча, я Аллахым, аллай халде эт. Мени къарыусузлугъум бла ма бу этген ахшылыгъым, я Аллахым, ортабыздады, адам да билмей. Ма бу хадисде бу келген, бу тизгин келди эсе, биз да эркинбиз аны этерге. Къачан эсе бирде этген, ма бу кюнде айтылады, къачан эсе бирде этген жумушла. Аллай жумушубуз да болур, алай бусагъатда кесибиз айырыб, ма бу кюн ма былай этме деб, Аллахыбыз бла ортабызда, адам да билмегенлей, хар бирибиз алай бир зат этсек, ол бизге бир ауурлукъ да этмейди. Аллах биледи, Аллах Субханаху Тагъала, я Аллахым, сенсе ол гитче затны уллу этген, я Аллахым, сенсе ол къарыусуз затны кючлю этген. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Бадр сермешде ол уллу аскер юсюне атылыб келгенде, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юзмезин алыб тюкюргенде, дейди, ол аскерде бир аскер чыгъалмагъан, душман аскерде кёзюне ол юзмезден тюшмегенди. Аллайындан биз Аллахны кючюне бир тыйгъыч салгъанлай, хуна салгъанча этебиз. Аллахны кючю чексиз. Бизни къарыуубуздан келеди ол гитче затны этерге, къарындашларым, келигиз, ма ол затны кесибиз, хар бирибиз айырыб заман этерге кюрешейик. Ол затны къоймайыкъ. Къайда да джюрегибизге кирмейди аланы халлери. Аллах болушсун. Аллах Субханаху уа Тагъала Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам сыйлылыгъын, бийик даражасын ненча Къуранда айтады. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والحمد لله رب العالمين. وأقيموا الصلاة. الله.